Үтүө хассарданан үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр биһиги биэриибитигэр талба талааннаах, айар дьоҕурдаах дьону кытары билиһиннэрэбит, онно эһиэхэ анаан көрдөрөбүт. Ол курдук бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Майя Павлова. Кини Сунтаар курдук ыраах улуустан айаннаан биһиэхэ, то биһиги биэриибитигэр кыттыыны ыла кэлэн олорор. Майя түһассырданнан. Түһассырдан. Аха, дьоттон үгэс буоларын курдук биһиги көрөөччүлэрбитигэр айар дьарыгын туһунан кэпсээн саҕалыахха. Хас сыллаахха саҕалаабыккыный, онон бэйэн тускунан, онно дьиэ кэргэнин туһунан. Мин хоту Сиан улууһугар Хаһаччы нэһилиэгэр биэс кыстаах ыалга үһүс оҕоннон күн сирин көрбүтүм. Билигин бэйэм биэс оҕолоох кэргэннэнэн Сунтаарга олоробут. Түөрт уол, онно баһаамай кырабыт кыыс олорор. Кини ааттыын көмүс Злата диэн. А так мин СВПУ бүтэрбитим, юрист идэтин. Билигин самозанятыйынан, былырыын соцконтракка киирсэммин, бизнес-план көмүскээммин, 301 тыһыынча ыламмын оборудование, мебель ылан бэйэм дьиэбэр кыракый маннык үлэлиир миэстэ оҥостоммун үлэлии олоробун билигин сакааска тигэбин. Аан бастаан тубу талааным оҕоҕо олорор кэммэр арыллыбыта. 2014 сыллаахха үһүс оҕобор олороммун дьарыктанан саҕалаабытым. Ол дьэ бастаан маннык этэ. Дьэ бастакы оҥорбут оҥоһуккун көрдөрөбүт көрөөччүлэргэ. Олус даҕаны кырдьык киэҥ уустук үлэттэн саҕалаабыккын дии Майя бастакы үлэн диэтэххэ. WhatsApp-ка колье көрбүтүм ээ. Эмиэ илии үлэтэ этэ. Ону олох наһаа ымсыырбытым. Ону кэтиэх санаам кэлбитэ. Ону дьэ ийэм оруобуна хотуттан кэлэ сылдьар кэмэ этэ. Кускайга кэлбит этэ, ону онно сураһаммын материалын барытын сакаастаабытым. Аны ол кэмҥэ оҕуруо размерын даҕаны уонна производствотын да билбэппин, араарбаппын. Онно бу тугун основатын фетрга тигибин буллаҕа ди. Онтутун эмиэ билбэппин сымнаҕас, кытаанах арахсарын. Онча үлүбэй сакаастаан кэбистим. Онтугун аҕалла, аҕалбытын кэннэ тиктим. Бу кальяны аҥардас икки ыйы быһа тиктим. Бу кальятын бэйэтин эрэ? Кальятын бэйэтин эрэ. Онто иккитэ көтүрээһиннээх этэ. Бастакыта основата хатамматаҕа. Билиһымнаҕас фетрга тикпит буоламмын. Халбаҥныы сырытта. Аха, ньалбаҥныы сылдьар этэ уонна түүтэ барыта тахсар этэ. Оны дьэ төттөрү көтүрэн бараммын арыый плотный маннык таҥаһа булан бу тиктим. Хатаныахча курдук буолла. Аны өҥө били өҥүн таппатым. Араас өҥө бара киллэрбит этим. Араҕас, от күөх, онтун хоту курдук буолан таҕыста хотугулуу. Онтун эмэ көтүрэн бараммын дьэ идеалым булан тигэн таһаардым. Хастаах оҕуруоннан бу тистин? Бу дьэ барыта уоннаах хаамай мелкай оҕуруону туттабын. Билигин да маны туттабын. Уже оннугуна үөрэммит буоламмын, а так улааппыта аҕыстааҕа киллэрэбин онон маны. Бэйэҕэр күүстээх ыҥырыыны бырахпыккын дии. Бастакы үлэҕэр дии. эбиппин. Онтон бу калиеҕын дьэ тута ситэрэн-хоторон бараҥҥын бу ытарҕатын оҥорбуккун уонна бөҕөх. Наһаа ситэрэн биэрбитим. Олор бу кэннин көрдөрдөхпүнэ хас биирдии оҕуруотун туттараммын тигэбин. Оны бытыгыратан бу курдук буолар. Аны иккилиинигин көтүөх баар эбит. Оны суобаһым оонньообот хайдар холтуура булуох курдук санаабар. Ол иһин дьэ бу курдук билигин да маннык тигэбин. Это перфекционист диэххэ дуу? Аны буоллаҕына бу кытыытын ол кэмҥэ обработкатын атаабат этим, ол иһин аһаҕас хаалларбыт эбиппин. Көрөргө билигин үчүгэй курдук. Ыарах курдук улахан баҕайыны гинтэ иилбиппит. Бастакы үлэтиитэххэ олус тос сатабыллаахтык табыллыбыт ти. Мантыбар уже кэннин саппыппын. Ол эрээри кытыытын обработкалаабатахпын. Вот онтон бу кэлин эмиэ уже били ый буола-буолабын тикпиппин. Онтон дьэ кытыыта хабыллыбыт бу обработкалан үөрэммиппин диир курдук. Оҕуруоннан ылан бу кытыытын бартын хайаан биэрдин? Тигиллэр кытыыта. Тигэн биэрдин. Бу кэлиҥҥилэрин барыта уже идеальный тигиллэр. Онтон дьэ чугас дьонун билэннэр. Бу маннык дьарыктааххын билэннэр, оттон хакаас игин киирбитэ буолуо дии. Чугас дьоҥуттан аан бастаан киирбитэ буолуо. Оо, 2014 сылтан саҕалаабыт эбит буоллахпына, бу кэнниттэн дьэ тохтоотум уонна плетениеннан саҕалаатым эмиэ маннык дьарыктанным, үлүһүйдүм. Ол плетениеннан калия косынка диэни оҥордум. Ону көрөн заказ кутулунна. Чэ, сыл буолан баран. Онтум ааҕан көрбүтүм сүрбэччэ араас ол косынка оҥорбут эбиппин, түспүппүн. Барыта заказ этэ. Онтон дьэ ол кэннэ сибэккини плети гынаммын араас сибэккилэр оҥорор үлүһүйдүм. Ити барыта бисерина. Бисерина, уоннаах бисерина. Онтубун эмиэ бартын калия, бартын набор канарейппин аны ханаатахпына. Аныга дылы. Ону аҥардас маннык калиер оҥордохпуна тугу эрэ тиийбэт курдук, ситэтэ суох курдук, аха, ол иһин эбэһээт маннык туохтуубун, ытарҕалыыбын. Дьэ ол сибэккилэрбин роза, сардаана ити хаартыскаларга көрөөрүҥ. Көрө турабыт, аха. Ол онно арааһынай эмиэ тистим сакааска барыта барбыта. Төһө долгуйдунтан иһин биир бу киэҥ эйгэҕэ тахсар курдук буолар буллаҕа дии, то били дьон туох диэй, төһө маннык үчүгэйдик оҥорбуппунуй диэн. Ыытан бараҥҥын тыыммаккын даҕаны. Туох дииллэрэ диэтэ. Хаһан даҕаны ким даҕаны куһаҕан диилик. Маннык олох ылбаппын игин диэн оннук диэн суоҕа. Бастакы ханааларын оннук буллахтара дии. Бастакы хакаастарга дии. Олонтон киһи кынаттанан бу манныкка тиийдэҕим димин. Оччоҕуна дьарыктаммытын уонтан тахса сыл буолбут. Дьонтон улахан тохтарга киирдин, оҥоһуктарга, симэхтэргэ. Ол плетениены боруобалаан, бу вышивка, бисерная вышивка диэн буолар буолбу таҥаска тигээһин. Боруобалаан бараммын, ол таҥаска тигээһинин ордордум. Онно онон дьарыктанар буоллум. Онон чэ бу сакааһынан эмиэ киирдэҕин аайы маннык тигэн иһэбин. Онтон хакаащиктар холобура примерный туох биэр эскиз берер буллахтара дии бу маннык курдук баҕарабын онно дьүһүнүн тобу былааччыларгар халадаайдаргар сиэттэриннэр хакаастыыллар. Онтуларын эбэһээт этэллэр бэйэлэрэ или же мин бэйэм маннык фантазиябынан оҥорбут туохпун көрөннөр ымсыыраллар оннук баҕарар эбиппин диэннэр акаастыыллар. Сөп. Көрөөччүлэрбитигэр санатыахпын баҕарабын. Билигин биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлии олоробут. Бу тахсан турар WhatsApp нүөмэргэ бэйэҕит интэриэһиргээбит боппуруостаргытын ыыталаан, биһиги биэриибитигэр кыттыһын, оннуттан истиҥ эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин эмиэ ыыталаан, ону тэҥэ Майя Павлова WhatsApp-ын нүөмэрэ тахсыаҕа уонна Telegram каналын ссылката, онуттан телефоҥҥутун камераҕытын холбоон бараҥҥыт ити ссылканан киирэҥҥит, Майяҕа оттон тутатына сибээскэ тахсыаххытын сөп, интэриэһиргээбит боппуруостаргытын ыйытыаххытын сөп, онуттан хакааскалаҕын дии Майя? Хакааскалабын. Дьэ, оҥоһуктаргар киирэн иһиэххэ, ол курдук ото бу остуолга сытар симэхтэртэн хаҕылыахха. Хас биирдии остуоруйатын кимиэхэ ананан тигиллибитин, тиһиллибитин туһунан. Дьэ ол 2015-тэн сакаастан сакааска олоробун бүгүҥҥэ дылы. Онон постоянно клиенердээхпин. Аж бу эттэтэ акаастаабыт дьон бааллар биир киһи. Холобур бу тугу шарфик бу маннык ылан санныгар уурунар. Бу мантытыгар эбии маннык сумка тиктэрбитэ. Э бу барыта биир набор. набор эти. Бархат набор. Бу маннык буолар. Наһаа добротнайдык көстөр дии. Онтон бу уонна кини же заказтаабыт набор бу маҕан бастыҥалаах, ытарҕалаах, икки бөҕөхтөөх. Уонна бу хаппар. Атын миэн стилизованный хаппар буолар. Киэргэл курдук. Бу өттүк симэҕэ буолар дии? Моой симэҕэ диэн буолара буолла. Үөһэттэ маннык түһэр. Онно бу илин-кэлин кэбиһэрдээх. Эти барыта бу биир киһи. Хакааһа. Набора буолар. Сөп, ото бу шарфик курдук диэтин да, былаат курдук. Шарф накидти. Э, шарф накидти. Мана урунан эрэ кибиһэр. Ото бу тиһиллэр материала бархат эрэ буолбакка араас буолуон сөп буллаҕа Араас буолуон сөп, сукно да буолуон сөп, бархат буолуон сөп. Ол эрэн бархат үчүгэй баайтык көстөр эбит ол иһин бархатын ордордум мин. Барсар. Отон дьонуҥ оталларабын хим. Э, аха. Отаһакааһын онлайн быһытынан барар булади, холобура. Барыта телефонунан, WhatsApp через. Отон картысканнан. Ону мин ол хорохчоммун билбэппин боһолобор. Ону размерын ыйытабын. Хайдах маннык эттээххин дуу, ыркаҥҥын дуу диир курдук. Ону этэр, онон көрбөххө, ол кинини көрбөххө онлайн тигэбин буллаҕа дии. Холобур, бу маны тигэр килийиэним вообще көрбөтөх чүөчэм этэ. Ону ол тикпиппин кэннэ ровно миэхэ олох наһаа үчүгэй олордо көрөн туран тикпит курдуккун диэн наһаа астыммыта. Сиһин уһунун, били кэтитин, имбир киһи-киһи араас Араас буолара. конструкциялаах буолар Ыйытабын. буоллаҕа дии. Хайдаҕын тугун. Ону холобур, чэ размерин эттэҕинэ чэ бэйэбэр өбүбүт диэбит курдук бэйэбинэн да хайыыбын тэҥнээн тэҥнээн тигэбин. Ону таһынан ото бу курдук олус үчүгэй көстүүлээх брошкалары оҥорор эбиккин дии. Бу объемный брошка дэнэр. Бу манныгы сэттэ штуканы оҥорбутум. Бу биир коллекция көтөр үөннэр диэн да? Бу стрекоза, бу скорпион, бэйэм скорпиоммун. Онон бу манныктары олус сөбүлээн тигэбит. Онтон бу основата диэххэ да, туох буоларый бу кытаанах баҕайы дии? Бу основата фетр, бартын фетрга тигэбин, мин кытаанах фетрга. Онтугун иһин биир кэннин чараас картон клейдыыгын. Ол клейин счетугар кытаатар. Онтон бу атахтара? Атахтара пин, пин диэн бар. Уһун. Ол онно оҕуруо түһэн бараҥҥын. Боробулуха курдук да? Аха, манна өҕүллүҥнэр ух кытаанах. Ээ, аха. Ну то кутуруга эмиэ оннук Кутуруга эмиэ уһун пин буолар. Онтон бу холобура идеяларгын, эскизтаргын бэйэн уруһуйдуугун дуу, эбэтэр бу ойуулаан көрөҥҥүн таһаараҕын дуу? Уопсайынан эскизпин бэйэм төбөбөр тутабын һэ. Манна төбөбөр уруһуйдаан көрөбүн. Мин хатаан уһулуччу уруһуйдьут буотахпын. Ол иһин эбээт ман трафареттары туттуохпун сөп. Или трафаретынан түһэрэбин маннык оһуору. Ол эрэн походу барта тахсан иһэр миэнэ. Эм биир били токуйдаабытым курдук буолбат. Походу көҕүрүөн сөп, туох эрэ эбиллиэн сөп, маннык үчүгэй эбит диэҥҥин. Чочуллан биэрэр буоллаҕа дии. Оннук. Сөп, ону таһынан оттон бу төбөҕө кэтиллэр кэргэллэри оҥороҕун. Бу эр киһи да? Бу уол оҕо. Уол оҕо Уолаттарбар оҥорбутум. Түөрт уоллаахпын. Барыларыгар сахалыы таҥас тиктэрбитим, олунна дьэ маннык төбөҕө кэтэрдэри оҥортообутум. Дьэ, дьиэ кэргэҥҥэр киирэр эбит буоллаххына, түөрт оҕолооххун уонна бу мааны кыра кыыскыт Злата кэлэн олорор дии биһиги студиябытыгар. Киниэхэ кини наһаа үчүгэй олус көлүмүрдэс, киэргэллээх олорор, ол туһунан оттон хайдах быһыылаахтык оҥоһуллан тахсыбытын, Злата туһунан хас саастааҕын кэпсиэн да Майя. Злата Чебурашка детсадка старшай группаҕа сылдьар, алтаһаастаах. Оннуттан эмиэ активист, онно-манна бары кыттар, фольклор буоллун, үҥкүү буоллун, ырыа буоллун кини барытыгар кыттар. Ол курдук онно кыттарыгар ити ол турар икки бастыҥаны киниэхэ оҥоһуллубута. Чугаһатан көрдөрүөххэ Уонна ол түөскэ кэтэрэ ыллыырыгар ити же курдук эмиэ ансаамбылын кыргыттарыгар эмиэ оҥоһуллубута. Кини оһуор үҥкүүтүн үҥкүүлээбитэ, онно бу араҕас киэргэрин оҥоһуллубута. Бу барыта Злата симэхтэрэ. Бу бу икки Э, Злата ити икки. киэнэ. Аха. Онтон дьэ бу бэйэтигэр кэтэригэр диэммин анаан тиктим. Тугу ойуулууруй, туох идеялааҕый, ис хоһооннооҕуй бу кэтэн олорор симэҕэ? Кини Дьол сыдьаайа диэн ааттаабытым. Тоҕо диэтэр онтон кыыһым дьолунан сыдьаайар буоллаҕа дии. Бу Сардаана эбэккии сырдыкка, кэрэҕэ тардыһан өрө үүнэн тахсан. Бу холобур тус-туспа тигиллэр стразалары тус-туспа тигэн бараммын. Уопсайа туон алта штуканы тус-туспа тиктим. Онно бу холботолооммун маннык Ити маннык арыйан көрдөрөбүт да. Эй, ити кэннинэн турар. Эй, чукурок. Кэннин уһун кыммытын. Чүйдү. Күн уутугар олус чүйдүк сандаарар эбит Бу изюминката диэн, уратыта диэн бу стразаннан висюлькалаабытым. Мантыҥ олох весомая суох эбит, невесомай. Ыйааһына суох оҕо кэтэригэр чэпчэки баҕайы буолар. Төһө оҥордуҥ бу үлэҕин? Бу үлэм эмиэ ый курдукча буолуо. Хайдах хайдах олорорбуттан. Сакааһын икки ардынан иһигэр бэйэҕэр тигэ сылдьан. Оны чугас дьоҥор тигэр буллаҕа дии, буллаҕын дии. Онтон дьэ бу кэтэн олорор симэххин эмиэ бэйэн айан тигэн таһаарбытым буолуо диэн сэрэйэбин. Бу буоллаҕына мин дьиҥэр бэйэбэр сапожник без сапог буолумаарыбын. 2 тыһыынча сыллаахха бастыҥ уустары чиэстээһин буолбут улууспутугар сылын аайы чиэстииллэр. Именно онно республикаҕа, Россияҕа бастакы миэстэлээхтэри эрэ хапсаллар. Ол онно ол чиэстэнэр чиэскэ тиксэммин, бу бэйэбэр тиктэммин сүрэ бэрт буолуо диэммин набор тигинним. Туох эмит симэхтээх буолуохтаах. Бэйэ иистэнэр киһи симэхтээх буолуохтаах ба. Оны тиктим. А так бу сумката бу турар. Эй, аха. Муну ылаҥҥын Платьем. Бу симэххэр дьүөрэлээҥҥин Дьүөрэлээммин тикпитим. Эмиэ бархатынан. Бу аан бастакыча сумкам буолар. Сумкаларга. А так мин сумканы хаҥа саҕалаан эрэбин тигэргэ. Эмиэ бэйэн үөрэнниҥ? Аха, бэйэм, бэйэм самоучкабын бу оҕуруо өттүгэр. Онтон мантан ыйытан, а так урут олох билбэт этим маннык талааннаахпын. Онтон кэлин ол иистэнэн баран, ой, маннык сатыыр эбиппин диэн киһи бэйэтиттэн сөҕөр диэбит курдук. Киһи сатаабата суох диэн. Бу сумка кэлин тигиллибитэ. Былырыын республиканскай күрэх буолбута Горнайга Августина Николаевна Филиппова күрэс ыыппыта. Именно бу аксессуар диэн маннык аксессуардарга. Ол онно бу ситэрэн биэрбитим наборбун. Онно бу наборбунан кыттыбытым. Ити көтөн олорор баттаххар иилэммит киэргэлгин бу маннык гынан көрдөрүөххэ, көрөөччүлэрбитигэр, ото бу сахалыы матыыптаах стилизованнай киэргэл буолар дии. Аһаа, үчүгэй. Бу шляпа таблетка курдук эрээри төбө киэргэлэ буолар. Бу платьебар дьүөрэлээҥҥин. Маннык кружевалаабытым. Кини өҥүнэ. Вот. Онто ол выставкаҕа дьэ кэпсиир эбит буоллахпына. Дьэ быыстапкаларгар уонна ситиһиилэргэр киириэхпин баҕарабын. Аха, ииһинэн эрэ үлүһүйбэккэбин мин араас выставкалар кыттабын. Оттон кыра оҕолордоох буоламмын кэтэхтэн кыттар этим бастаан. Ол табаларыҥҥа да кэтэхтэн кыттаммын хас международнай, всероссийскай, республиканскай таһымнаах туохтардаахпын, ситиһиилэрдээхпин. Ол курдук, ол онтум тугунан диэххэ Ол ситиһиилэрбинэн 2000 сыллаахха ол бастыҥ устарга чиэстэммитим эппитим курдук. Былырыын эмиэ былырыын эмиэ хапсыбытым. Быйыл чиэстэһиҥэ хапсыбытым эрээри форматтара уларыйан били кылаан кыайыылаахтаргар туттарбыттара биир киһиэхэ. Ээ, аха. Ол эрэн алта номинааҥҥа иһигэр киирбитим. Наһаа үчүгэй Ата билигин хартысканнан грамоталаргын, ситиһиилэргин, уонна ити Августина Филиппова күрэҕэр кыттыбыт хартыскаларын кытары көрө олоробут. Ол Августина Николаевна Филиппова күрэҕэр алта номинация баар этэ. Икки этаптаах этэ. Бастакы этап заочный буолбута, онно үлэлэрбитин электронно ыыталаабыппыт. Ол алта номинацияттан үс номинацияҕа кыттыбытым. Дьаханныктар этэний? Да, ол Якутск Якутский стилизованный украшение диэҥҥэ бу наборбун ыыппытым. Головной уборга бу бейсболкабын ыыппытым. Уонна үһүс үсүһүм туох этэй? Дьэ эмиэ оннук курдук, курдук киэргэл буолуо. Дьэ ол үс үлэбиттэн икки үлэм финалга киирбиттэрэ. Аны ол иккис этаппыт очно. Дьэ илэ көрсөн. Горнайга тиийэммит дефиле хааман көрдөрдүбүт жюри иннигэр. Олонно кыайыылаахтар быһаарыллыбыттара. Олонно Августина Филипповна бэйэтинэн жюрилыы олорор этэ. Наһаа долгутуулаах этэ. Бэйэм кэтэммин хаампытым, көрдөрбүтүм. Ол онно бу кэргэрбинэн бастаабытым, бастакы үрдэл буолбутум. Онтон бу мантым, конечно, соҕотох оҕуруо үлэтэ, головной убордарга уонна барта кыл хэлээппэлэр этэ. Нуучча кыл хэлээпэни кытта кыайан киирсибэтэҕэ, миэстэлэспэтэҕэ. Сөп, ити курдук оттон ситиһиилэргин үллэһиннин. Ону таһынан биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар аһаҕас биэриибитигэр. Маннык диэн суруйбуттар. Дорооболорун, бейсболката эчи оригинальнайын повседневнай күҥҥэ кэтиэххэ да сөп курдук дии диэбиттэр һэ. Ити оҥорбут бейсболкаҕын. Уонна дорооболорун, Майя Павлова эфиргэ тахсыбытынан эҕэрдэлиибин. Усуйаана улууһуттан Мария Ивановна айар үлэтэ айылла турдун, туппута туска турдун диэбиттэр. Тупса турдун диэбиттэр. Уонна Сибиир көрөөччүбүт ыйыппыт, дорооболорун сакааска ылар доо илин кэбиһэргэ эбэтэр бастыҥаҕа диэн ыйыппыт. Ону мин хоруйдуубун. Билигин эһиги күөх экраҥҥытыгар Майя Павлова телеграм-каналын QR-кода тахсыаҕа. Ону тэҥэ кини WhatsApp-ын нүөмэрэ. Бэйэҕит эрийэҥҥит, суруйаҥҥыт билсээрин Майя сакааска ылаҕын. Сакаас ылабын. Сөп ити курдук ситиһиилэргин ситиһиилэрин туһунан кэпсэттибит. Оннуттан ону тэҥэ Оны биири этэбин да. Бу наборум бар ди бу. Мантым былырыын эмиэ всероссийскай күрэскэ бастаабыта. Иккис буолбута. Онно бион сетте Россия мастерицаларыттан иккис месте буолбут. Оо, баһаам элбэх киһиттэн эбитчэ үлэттэн. Ол онтон ол культура министерствотыттан грамота туппутум. Олоҕун үөрбүтүм. Ол сахалар үспүт этэ. Хайдах форматтаах ытылынныный? Ол заочный этэ. Оны үлэлэрбитин ыыппыппыт. Онтон таһаартаабыттар этэ ким хайда үлэлээҕин. Головные уборы народов России диэн ааттаах российскай күрэс. Онтон дьэ өйгөр хатаммыт, хаалбыт саамай улахан үлэн эбэтэр уустук үлэн эбэтэр интэриэһинэй сакааһын ханнык этэний? Интэриэһинэй сакааһым диэн. Ата бу маннык курдук симэхтэр буолуо дии. Бу мин бейсболкам интэриэһинэй буолар миэхэ. Оригинальный. Тоҕо диэтэр кини бу готовайы бүрүйээһин буолбатах. Эргэ алдьаммыт бейсбол оҕолор бейсболкатын козырегун ыламмын тигэн таһаарбытым. Ээ, аха. Иккис тыын биэрбитим диэбит курдук. Оннуттан бу для оригинальный оскынаарыбын. Бу 10 саастаах кыска тигиллибит. Аа, ини бэҕэр чугаһатан ылаҕын да. Эрэнэҥҥин. Бу кытыытынан эмиэ симэҕинэн киэргэтиллибит эбит. Аха, бу для нежности маннык висюлька оҥорбутум. Биир да быа оһох гына эмиэ уоннаах оҕуруонна. Хас даҕаны кээмэйдээх оҕуруоннан тиспиккин дии, оны ти стеклярустарынан киэргэттин быһылаах. Аха, бу биконус эмиэ стекло хрустальный рондель. Биконустар бааллар. Уонна бу жемчуг. Кырдьык ураты кэрэ көстүүлээх үлэ буолан тахсыбыт эбит. Уонна бу это кээмэйэ эрэһиҥкэннэн туттарыллан хайдах баар регулировкаланар бу кэнни. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, дорооболорун мастер-класс биэрэр дуу диэн ыйыппыттар. Мастер-классы пандемия кэмигэр биэрэ сылдьыбытым. То билигин былааҥҥа видеокурстары устар аналаахпын. Дьону үөрэтэр. Ол гынан билигин пока мастер-класстары ыыта иликпин кэлин. Отон былааҥҥара бар. Онтон Сунтаарга химир оттон кыракый группалары, бөлөхтөрү тэринэҥҥин аты илэ көрсөҥҥүн бэйэн сатабылгын, опыткын үллэстиэххин хөп буллаҕа дии. Хөп гыныахпын хөп. Онтон детсадка ыҥырааччылар бу үлэһиттэргэ, төрөппүттэргэ мастер-класс ыытыҥ дуо дии туннук ыытааччы. Өссө ыйытыы киирэр. Оҕоруо наһаа да сыаналаах эбит, хантан хакаастыырын этиэ дуо диэбиттэр. То маннааҕы маҕаһыыннартан дуу, эбэтэр интернеттэн дуу? Миэнэ оттон барыта ыксал буолар. Субу тирээн кэллэҕинэ ылабын. Ол иһин оттон бэйэбитигэр Сунтаарга маҕаһыыннардаахпыт. Хастаҕына оҕуруо атылыыр. Онон абырыыллар. Онно суох буоллаҕына дьэ бу Дьокуускайтан бисернай лавкаттан игин Ыыттараҕын. Ыыттарабына. Өссө ыйыталлар көрөөччүлэрбит улуустары кэрийэн кэрийэ сылдьан үөрэтиэ дуо диэн ыйыппыттар. Ол чыкыллуота буолуо. Биэс оҕолоох киһи оҕолорбун хааллартаан барбаппын. Олох кыһалҕара буоллаҕына барар буоллаҕым дии. Та дьиэ кэргэн эбээһинэһэ, тон бир тута сылдьар буллаҕа дии. Аҕабыт үлэһит киһи, онон дьиэбэр постоянно мин тон маннык оҕолорбор чугас мин буоллаҕа дии. Буоллаҕа дии. Кырардахтарына дии. Пока кыралар. Наһаа үчүгэй истиҥ эҕэрдэ тиийэн кэлбит. Олус диэн үчүгэй үлэлэр, талааҥҥыт сайда турдун. Ситиһиилэри, үлэҕит барыта кыраһыабайдарын, кэрэлэрин диэн үллэстибиттэр. Бу уурталаабыт оҥоһуктарын атыылыыр дуо диэбиттэр. Бу барыта хакаска тигиллибит оҥоһуктар буолаллар дии. Маайаттан бүгүҥҥү биэриибитигэр бэйэн дойдугуттан айаннаан кэлэҥҥин кыттыбытын иһин махтанабын. Дьон-сэргэ бу маннык талба талааннаах дьон баар диэн биллэҕэ дии бүгүҥҥү биэриибититтэн. Инникитин даҕаны айар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, манан таһаарыыбыт түмүктэнэр, этэҥҥэ сылдьан аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.